Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA, ARSU, endilla Rohingya koumor Islami Mahaz, ARA hoódde itarar dormiyanor mazé, Mog báiyor dormiyanor mazé maramari soillé hoódde inor babote Bangladecor midiyar mazé kessú hóbor leikké. Yar baade Rohingya koumor bútore refugee kemor mazé 50,000 hañsé-hañsé hátiyar dóri ókkolore toiyar gorér bóle, ze tarare loiyóre zai baade Mongdur mazé ekbar mazé fura Mongdure kobza goríbolla hoiyóre Mogor midiyat lekér. Yar baade yiántu Rohingya koumor ziín niki hátiyar dóri freedom fighter ókkol asé, ítarar torfóttu Mog báiyore kuñir marar hán maijjé de dake dake dui tin sair daka. Inor babote kessú Mogor midiyar mazé hóbor leikké de dahá zar. Óito fare hóbor ekkári lamba óile óit fare, te faille fúniba, gura zainto sodden hoile. Tobe amal aziya tarík óilde 22 tarík Októbor 2025, aziya din óilde budbar. Foila cúruttu Bangladecor midiyar mazé ziín niki hóbor leikké de asé maramari ókkolor babote, inor babote zanaiyum. Bangladecor endilla uggwá bodda midiyar mazé leikké de endilla riportar ókkolor torfóttu tahakikat gorí luwat faiyé de motafek. Buijjó né, yiántu goto hailla zibá niki Októboror 21 taríkor rait guzori giyé goi de asé, rait íbar endilla moirib baade 7:30 bazottú dóra dóriyoré endilla Bangladec adde Bormar bordari elaka kúñçar nombor óilde 36 nomboror ziyán niki kúñçar nombor asé. Yar baade zaga óilde ziyán niki Baispari Gumdum Union hoódde asé. E zaga yíanor mazé asimir mazé moiror 7:30ttú dóra cúru goríyoré sirif adá gonthá thaimor mazé 200 hañsé-hañsé guli maijjé de ek zagattú ek dhíkattú arek dhíkka endilla awas ókkol fúinni en hoiyóre, Bangladecor midiyaye leikké de dahá zar. Yar baade ar ére zaga yíanor mazé endilla maramari ókkol ónor zoriya bordari elakar mazé ziín niki Bangladeci bacinda ókkol asé de asé, ítara beca-beci dhoror mazé, hóufor mazé yó accíl hoódde endilla zana giyé. Yar baade ére ziín niki manúic ókkol asé de asé zaga yíanor mazé ítarar torfóttu hoiyé de tahakikat gorí luwat faiyé de motafek eriya. Toi ze zagar mazé maramari óiye de asé, zaga yíanor mazé aksoriyot Rohingya koumor ziín niki freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, baade RSO, ARA, Islami Mahaz, yar baade ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítarar dormiyanor mazé maramari óiye de yíano endilla zana zar en hoiyóre, mani ítara leikké. Yar baade Bangladecor zibá niki BGBr boro, buijjó niya, 34 nombor BGB zibá battalion asé de asé, ya ítarar zibá niki boro commander asé de asé, zibá niki Khairul Alom hoódde asé, íbar torfóttu hoiyé de motafek, ére hoóde ziín niki ratiya maramari ókkol soillé de gulir awas ókkol aiccé de asé hoóde, ín añárar andaz motafek tokriban 300 mitarottu dóra dóriyoré 400 mitaror dormiyanor bútore ín mani maramari ókkol soillé de, yáni Bangladecor bordari elakattú mani 300-400 mitaror bútore mani maramari soillé de eriya mani, lekin Bormar ekkulo soillé de uwá. Toi yar baade aró Bangladecor BGBr torfóttu hoódde, añára hoóde mani tuáñrare hoóde zamin didde ki, ekule maramari zendilla óibou, ekule Bangladecor ekule honó kisimor hótara no foóñsibo, en hoiyóre hoór. Yar baade aró ére midiya ókkolor mazé leikké de motafek zana giyé de, hoóde ze Arkanor mazé Mog bagi loiyóre, military loiyóre maramari ókkol ónor zoriya, military ye zaga íinoré eri diyóre giyé goi. Yar baade Mog bagi ókkole Rohingya koumore beca-beci zulum ókkol gorér. Yar baade étolla buli Rohingya koumor ziín niki hátiyar dóriya party asé, ARSA, RSO, endilla aró Rohingya koumor hátiyar dóriya ókkole endilla din bodin mehénnot kucíc ókkol gorér de dahá zar Mog bagi ókkolor torfóttu, ziín niki ítarar town ókkolore Mog bagi ókkole kobza goijjé de asé, mesalot Rohingya ókkol táke de zaga, Mongdu Bosirot dóilla dóilla zaga ziín asé eriya. Íinoré yó hoóde ítara mani wafes hásil goríbolla kucíc gorér Rohingyar hátiyar dóriya ókkole en hoiyóre hoór. Yar baade zaga ziyánor mazé goto hailiya Októbor 21 taríkor din ratiya maramari mani gulir awas ókkol fúinne hoódde asé. Yíanor mazé hoóde same mamala goto Októbor macor, mani soledde Októboror mani 10 taríkor dino mamala yían óil ódode ére, mani maramari ókkol soillíl. Ziyán niki ze zagar mazé aziya soillé de asé, ziyán niki Bangladec adde Bormar bordari elaka Nakkensuri hoódde asé, yíanor mazé endilla hoyek gonthá soillíl, mani Októboror 10 taríkor din. Te inor babote already mui nize yó aró endilla social media mazé onora fúinno de táibo. Te in eçé aró bar dubara lekíyore hoiyé de asé, in honó dubara hoó no forer. Te yar baade arekkán hóbor bái inol Mogor media mazé lekédde, Bangladec Rohingya refugee camp or mazé endilla Rohingya ókkolore hóde bala zuriyore hóde endilla noiya army hísafe yáto hátiyar dóriya hísafe hóde toiyar gorér Rohingya refugee camp or torfóttu endilla Rohingya ókkole hoiyé en hoiyóre. Te yar baade hóde aró añára hóde zani faijjí de, Hóde endila hóde agor zodi hóde 50,000 hañsa hañsi hóde noiya member ókkol endila army military zikká hoiba hoó noiya Rohingya ókkolor torfóttu zodi toiyar gorí faijjé den hoddé hoilé Mongdur mazé góli ore hóde ekbaror mazé hóde Mongdure mani añára kobza gorí feli faijjum en hoiyóre Mogor media ókkole leké de dahá zar. Yar baade Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé de bóle, zibá niki Dil Muhammod hoddé asé, Dil Muhammod íba bóle iínor mani top levelor zimmadar, eriya ek lomboror zimmadar. Buijjó niya? Toi yar baade íbar torfóttu endila aró hoódde, endila ziín niki military ókkolor torfóttu hoódde endila hátiyar ókkol, yar baade neca dabai ókkol hoódde modot faiyé íbaye. Mani military ye Dil Muhammod hoódde íbare diyé hoiyóre Mogor media ókkole lekér. Yar baade Dil Muhammod hoódde íba baade yó Rohingya koume mani hoiyé de bóle, zibá niki Moulovi Soiyodullah hoódde asé, yar baade areggúa Jahangir hoódde asé, yar baade areggúa King Mong hoódde asé, ítara yó mani ki nohó zimmadar, ítara yó mani manúic ókkolor toiyar gorér en hoódde re, ziín niki edinna Rohingya koumor bútore bút tút diyóre hodún Rohingyar zimmadar ókkol, murubbi ókkol tulí hoódde, iínor yó Mog bagi ókkole Mogor media ókkolor mazé bazar dúa. Yar baade aró hoódde, Rohingya ókkolore, mani, Rohingya ókkole hoiyé de bóle Mogor media ókkolore eriya, buijjó né? Ziín niki endila, mani, noiya military army ókkol lodde asé, Rohingya ókkolor bútore refugee camp or mazé. Ítarare endila Bangladecor zibá niki DGFI hoódde asé, ítarar torfóttu endila ki gorér, modot gorér, dhoilla borile iín beca beci lamba cura gorí ítara hoódde asé. Yar baade aró hoódde endila agor zodi hoódde 50,000 hañsa hañsi hoódde hátiyar dóriya ókkol hoódde fadden hoilé, ítara hoódde Mongdur mazé góli baade hoódde sida mani ki nohó ekbaror mazé Mongdure kobza gorí felaibó. Yar baade ítarar ziín niki hátiyar thiañ foicá dhoilla borilla asé de asé, ar Mongdur mazé góli baade dhoilla borilla goríbolla ziín niki mani toiyari asé eriya, iín mani Dil Muhammodor torfóttu mani der, ar Dil Muhammodore endila mani ki nohó, military ye dhoilla borilla diyé en hoiyóre endila Bangladec Rohingya refugee camp ziyán niki Kutufalong hoódde asé, Kutufalongottú uggúa Rohingya ye hoiyé hoiyóre Mogor media ókkole leké de dahá zar. Yar baade aró ziín niki Rohingya ókkolore noiya fuain ókkolore góladde botti gorédde asé, ítarare hoódde ehónor thaimor mazé hoódde Bangladec adde Bormar border elakar mazé ziín niki post ókkol banai banaiyóre ítarare mani ki nohó training ókkol der, baade training ókkol loi baade ítara hoódde Mongdur mazé hoódde góli baade hoódde ítara crime jurum ókkol gorér dhoilla borilla hoiyóre ilzamat hosuri ókkol lagar. Yar baade Mog bagi ókkole control goijjé de zaga ziín niki asé de asé, iínor mazé hoódde ítara hamla ókkol gorér, baade ére aró hoódde awam public ókkolore hoódde kidnap gorí aguwa gorí loi zargói, yar baade mari féler, aró dhoilla borilla ilzamat hosuri ókkol lagadde dahá zar. Buijjó niya? Yar baade aró ítara hoódde Bangladecor ziín niki BGB ókkol asé de asé, BGB ókkolor torfóttu hoódde endila support ókkol far ítara, mani modot ókkol gorér, hontara gorér diya BGB ókkole mani Rohingya ókkolor gorér hoódde endila Mog bagi ókkolore hamla goríbolla bóliyore. Ar ziín niki BGB ókkol asé de asé, ítara mani gúc ókkol hái háiyore gorér en hoiyore Bangladecor BGB r yó ilzam lagai de dahá zar. Yar baade aró Mogor media ókkole leké de, ére ziín niki Rohingyar hátiyar dóriya party ókkol asé de asé, ítarattú bóle Mog bagi ókkole Bangladecor BGB ókkolor mani endila hátiyar ókkol luwat faiyé. Buijjó niya, ziín niki mani BGB ókkole ítarare mani thiañ foicá háiyore Rohingya koumore diyé, yáto biccé endila ze honó kisimor dóro naiya. Yar baade ítara hoódde aró dhoilla borilla support ókkol gorér, ítara aró hoódde endila hátiyaror modot, thiañ foicá, dabai ocúdor modot ókkol ítara gorér. Iín dhoilla bodhoilla beca beci ilzamat ókkol, hosuri ókkol lagai de dahá zar. Étolla bóliyore hoódde Bangladecor hókumotottú hoódde ziín niki corrupt endila hodún BGB r officer ókkol asé de asé, ítarar uore action lowa foribó, action no lodde no hoódde hoilé, Mog bagi ókkole dhoilla borilla ziín niki dhomki ókkol de de asé Bangladecore endila mani balur dhoilla dua mani no gone de endila dahá zar Mog bagi ókkole. Te Mog bagi, Mog terrorist ókkole iín ítara nizore nize ki tháre de yián aijjó foijjonto hoi no fare. Buijjó niya? Ítara nizore nize beci boro tháre. Ítara uggúa dahait gunda Asian decor ya mani nica dabar mafia. Buijjó né? Ítara honó uggúa official government boinne de no. Buijjó né? Fura duniyar muúntu ítarare sef falar bolke ehón thaimor mazé onora dekó UN or mazé uddúa goto háliya UN ot Endilla Mog bagi ókkolor babote official report nelai de, ziínor mazé niki Mog bagi hoto kisimor crime ókkol, zurum ókkol goijjé Rohingya koumor uore adde oinno oinno koumor uore. Buijjó niya? Te yar baade yó ítara nizore nize en saf sutara kenta are. So bái nol, foila cúruttu ziyán hóbor hoiyé de asé, aró beci lamba. Ehón Mog bagi ókkolor midiyar mazé Rohingyar 50,000 hañsé hañsé hátiyar dóriya ókkol toiyar goró hoiyé ziyán leikké de asé. Yiáno beci lamba, onorare añí hokkán hotá buzái di dim, guñça hoitó sailé ekkán hóbor añárar adá gonta ói zaibói. Yar baade yiántu ARSA torfóttu Mog bagire hámla goijjé de already kessú social media mazé foto moto yó dekké onora be. Ítara asól hoitó sadde no hoilé beca beci Mog bagire jahannamot foóñsai diyé. Lekin ARSA torfóttu bekkúnor foto hono no degó, sirif ekzonor foto goi tuli diyé. Te ínor babote ehón Mogor media ókkole ki propaganda ókkol gorér hoddé hoilé, endilla Mongdu mazé duwa bóle awam public civilian, eçe hoité endilla horuwa, uggúa motorcycle solaiya mani motorcycleor bára mare duwa, endilla uggúa moigga, íte uggúa mani Mog bagir memborore ek zagattú ar zagar mazé endilla loiya de thaim mazé ARSA torfóttu bóle endilla murabottu táiyore hámla goijjé, hámla goijjé de thaim mazé zibá niki motorcycleor driver asé hoddé asé, íte mori giyé goi, en hoiyóre eçe hóbor mazé lekér. Zibá niki driver hoddé asé, ítar nam bóle Cosuin hoiyóre mani eçe ítara leikké de dehá zar uwa. Toi íte endilla uggúa motorcycle goríyore, ziyán niki Ongtaiya hoiyóre endilla fara asé de asé, yíanottú ziyán niki Cikenpin hoiyóre ziyán niki asé de asé, Mog nam bái enol hás gorí farar nam zodi uzan suzan hoiddé no hoilé, mainno goijjó. Zenen asól hotá zana foredde, farar hotá becomin ki onora hoi faro hon zagat hoçé óiye de. Te háir endilla mani ki nohó, goto haliya mani duñzor thaim 2 bazde tunor mazé Októbor 21 tarikor din hámla goríyore ekzonore motorcycleor zibá niki driver asé de asé, ítara mari félaiye hoór. Ar zibá niki uggúa Mog bagir member asé de asé, íte gali óiye bóle, íte dáiyore mani zaga yíanor ziyán niki Mog bagir post asé de asé, íte eçe giyé goi en hoiyóre. Yar baade aró ítara lamba cura leikké de asé, eçe ze rasta zibá asé de asé, íba mani báñgi suri giyé goi, etolla bóliyore bodda bodda truck, gari ókkol soli no farer, motorcycle sola fore. Te etolla bóliyore motorcycle de etolla bóliyore mani ítara Rohingyar hátiyar dóroiya, yáto ARSA hoilé hoi fariba, ítara hámla goríyore awam public ókkolore marer. Te agor zodi rasta íbare zodi Mog bagi ókkole on goitto bóliyore, mani bodda bodda gari ókkol aza solasol gorí faitto, e thaim mazé hámla gorí no faitto, en hoddé eriya. E Mog bagi Mog terrorist ókkole ítara ken suk bande so, zaga ínor mazé zodi truck ókkol dhoilla boroilla ókkol zodi soli fare de no hoilé, yar age bodda bodda Mog bagire truck ókkolore mari mari ut goijjé de dike. Te asól hotá óilde ehón hono endilla ín no ya, Mogor media ókkole ziyán propaganda gorédde asé, ín hono no. Asól hakikot already onora zani faijjó. Ín Mogor media eçe lamba gorí leikké de asé propaganda. Añí bari gorí bekúla asagan hoiyí de, uggúa motorcycleor driver ar uggúa Mog bagir member. Ek zagat ar zagar mazé loiya de eçe uitara torfóttu hámla gorí Mog bagir member zibá asé de asé, íbare gali goijjé, mani motorcycleor zibá driver asé de asé, ítara mari félaiye hoiyóre ítara propaganda gorédde uwa, buijjó né? Te háir bái enol ítara aró dhoilla boroilla beca beci ítarar propaganda mani zuta misa ziníka asé de asé leikké de asé, na edún hobolla no sair. Háir eddúr mazé céc gorí dir bái enol. Rohingya koumor azadilla zetará mehénnot kucíc gorédde asé, ín óilde Rohingya koumor matát tas hoiyé, Rohingya koume tarálla bóli beca beci dua gorédde dehá zar. Te Mog bagi ókkole zeto kisimor dúkabazi, dagabazi goríbo gorók goi. Ehón e Rohingya koume no, Mog koume ódde already zani faredde ki, Mogor media ókkole asól hakikotore cupaiyóre zedún Mog bagi moribo morok gali óibo, ínore civilian awam public hoiyóre ítara estemal gorer. Háir, eddúr mazé céc gorí dir bái enol. Assalamu alaikum.